Профсоюзтар хамнас алын кээмэйэ үрдүүрүн туруорсаллар. Бүгүн Саха сирин профсоюзтарын федерациятын бэрэссэдээтэлэ Николай Дегтярев суруналыыстары кытта көрүстэ. Манна бюджет үлэһиттэрин хамнаһын үрдээһинин, аутсорсинг олоххо киириитигэр кыһалҕалары хамнас алын кээмэйэ бу сыл бастакы кварталыгар бигэргэммит олох-дьаһах алын кээмэйигэр тиийбэтин тула кэпсэттилэр. Ааспыт сылга бу кээмэйдэр 12 тыһыынча 5 мөөх 15 солкуобайга тэҥнэспит буоллахтарына, быйыл хамнас алын кээмэйэ кыра буолла. Онон Николай Дегтярев иһитиннэрбитинэн, бу боппуруос тула өссө даҕаны туруорсуу кыһалҕаны быһаарар үлэ салҕаныаҕа. Дьокуускай куоракка аан маҥнайгы элбэх этээстээх итилилэр транспорт парковката арылынна. Саҥа тэрилтэ Лермонтов уулуссатын 92 дробь 2 аадырыһынан үлэлиир. Маныаха тэҥнээх массыына паркингнара Нью-Йорк, Дубай курдук улахан куораттарга бааллара биллэр. Саха паркинг тэрилтэ генеральнай директора Евгения Григорьева сырдаппытынан, билиҥҥи кэмҥэ маннык тииптээх элбэх этээстээх гаражтар оннооҕор Москва куоракка суохтар. Бу паркинг түөрт этээстээх 29 миэстэлээх, манна транспоры ыйааһынынан эмиэ араараллар. Саҥа объект тутуутугар 4,1 миллион солкуобай бараммыт, мантан 30,5 миллион солкуобайын Якутия венчурнай компания үбүлээбит. Элбэх тутуулаах кыра куоракка маннык паркиннар үлэҕэ киирэн, гараж тутуутугар миэстэ тиийбэт кыһалҕатын быһаарыахтаахтар. Үөрэхтээһин туһунан стандартка олоҕуран национальнай оскуолалары чинчийэр институт электроннай сыһыарыылаах учебниктары бэлэмниир. Бу үлэ 2009 сылтан саҕаланан алын уонна орто үрдүкү кылаастарга аналлаах үөрэх кинигэлэрин электроннай сыһыарыыларын, тылдьыттары, методическай пособиелары оҥороллор. Ол курдук кыра кылаастарга ааҕыы литературата, уран тарбах кистэлэҥэ, олоҥхо тыла-өһө, саха худуоһунньуктара диэн электроннай сыһыарыылары оҥордулар. Бу Саха сирин худуоһунньуктара оҕолорго диэн электроннай үөрэх босуобуйатыгар уопсайа 23 Саха сирин худуоһунньуктара талыллан киирдилэр. Ону тэҥэ чордон түөрт хартыына киирдэ. Бу электроннай босуобуйа бастакыттан төрдүс кылаас оҕолоругар ананар. Ол эрэн учуутал бэйэтэ көрөн үрдүкү кылаас оҕолоругар эмиэ туһаныан сөп уонна литературнай ааҕыы, саха тыла уонна саха норуоттарын култуурата диэн предметтэри интеграциялаан үөрэтэргэ ананар. Доруобуйаларын туругунан улахан өйөбүлгэ наадыйар оҕолорго көмөлөһөр ис хоһоонноох Рус фонда Саха сиринээҕи салаат уонна Харысхал фонда биһиги ханаалбытын кытта холбоһук бырайыактара эфиргэ тахсыбыта сыл буолла. Бу кэм иһигэр дьон-сэргэ аһымал акцияны өйөөн, оҕолор дойду улахан клиникаларыгар эмтэннилэр, ыарахан сыаналаах медицинскэй аппараттары, эмтэри ыллылар, сиһилии биһиги корреспондеммыт. Кырачаан Саян Кондукову кытта биһиги бу күһүн алтынньыга билсэн турабыт. Оччолорго уолчаан ийэтинээн Москватааҕы үрдүкү технологиялар институттарыгар эмтэнэр, көрдөрөр баҕалаахтара. Онуоха кинилэри Русфонд Харысхал фондалыын холбоһук анал бырайыактарыгар кытыннарбыттара. Оттон дьон-сэргэ акцияны өйөөн сэмэй кылаатын анал счекка укпута. Ол түмүгэр Кондаковтар баҕа санаалара туолла. Кинилэр олунньу ыйга киин куорат улахан клиникатыгар көрдөрө барар буоллулар. Саҥа дьыл иннинэ эппиттэрэ эһиэ сборгут тохтоото диэннэр, оттон сөптөөх сумма киирдэ диэннэр, онно саҥа дьыл кэнниттэн ыҥырыахтара диэбиттэрэ. Но бу саҥа дьыл кэнниттэн сразу февральга кэлин дьоннор ыҥырдылар клиникаларбыт. Оттон анал бырайыак өссө биир геройа Алеша Пермяков туһунан билиһиннэрбиппитин кэннэ, кини аатыгар республика дьоно 105-тэн тахса СМС иһитиннэриини ыыттылар. Онно эбии Харысхал фонда көмөлөһөн, Саҥа дьыл саҕана Алеша инсулиновай помпаны ылла. Онон эдэр киһи бар дьонугар махтала, үтүө баҕа санаата муҥура суох. Билигин ханна да сырыттар Алеша доруобуйатын туругун бэйэтэ бэрэбиэркэлэнэр кыахтаах. Глюкометр нөҥүө оннук барытын настройкалыгын, Bluetooth нөҥүө сразу настройкатын уларытаҕын, данныйдаргын көрөҕүн, саахаргын эрэйкэлиигин. Урус фондаҕа, Харысхал фондаҕа дьонно-сэргэҕэ үчүгэй улахан махтал. Харысхал итиэннэ Русфонда иилээн-саҕалаан ыытар амарах санаалыныы акцията ааспыт сыл олунньу ыйыттан эфиргэ тахсар. Бу кэм иһигэр улахан көмөҕө наадыйар 12 кэнчээри ыччакка көмөлөһөн, республика дьоно 4 миллионтан тахса сууманы анал счекка уктулар. Бу НВК уонна ГТРК телевидениеларга сюжет кэмигэр көрөөччүлэр 55 төрдөн биир кылгас нүөмэргэ дети диэн тылы ыыттахтарына, 75 хокуобай хас ол оҕоҕо киирэр. Оннук гынан холобура биир сюжет устата, ол аата үс мүнүүтэҕэ биһиги 200-тэн тахса хороҕор 300 СМС киирээччи. Ол аатыттан 75-кэ төгүллээтэххэ 30 тыһыынча буолааччы. Санатар буоллахха, амарах санаалынай акцията быйылгы сылга өссө кэҥээтэ. Маныаха хас биирдии киһи мобильнай телефонтан 5 5 4 1 диэн кылгас нүөмэргэ «Дети» диэн суруйан ыытыан сөп. Иһитиннэрии төлөбүрэ 75 солкуобай. Дьэ ити көмө мунньуллан, хас да бүк эбиллэн, ураты өйөбүлгэ наадыйар үүнэр көлүөнэбитигэр тугунан да сыаналамматы, саамай күндүнү чэгиэн буолууну, чиргэл доруобуйаны мэктиэлиир. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Саха Республикатын бул хаһаайыстыбатын департаменын тустаах специалистара иһитиннэрэллэринэн ааспыт сыл түмүгүнэн көҥүлэ суох бултааһын элбээбит. Маныаха күннэтэ сиэрэ суох быһыылаах булчуттары тутууга киэҥ далааһыннаах үлэ ыытыллар сиһилии биһиги корреспондеммыт. Саха киһитэ түҥ былыргыттан бултуур үгэһин ыһыктыбакка кэллэ. Маныаха сылтан сыл бу дьарыкка сокуон кытаатар. Хомойуох иһин дьон сокуону кэһэн туран көҥүлэ суох бултуур түгэнэ үксээн иһэр. Былырыын 894 патрульнай рейдэ түмүгэр 1794 протокол толоруллунна. 2013 сылы кытта тэҥнээтэххэ сокуону киһи түбэлтэтэ аҕыс быраһыанынан үксээбит. Билигин улуус аайы биһи иккилии охотинспектор курдук госохотинспекторы тутан олоробут. Вот, онно эбии бу сылтан саҕаламмыт ити сокуонунан уже киирдэ. Хас биирдии бултунан дьарыктанар хаһаайыстыба бэйэтигэр эмиэ производственный охотничий инспектор диэн туттар уже быраап ылла. Бу сылтан саҕаламмыт биһи кинилэри үөрэтэммит удостоверение, значок туттараммыт эмиэ кинилэр эмиэ холбоһоннор ити үлэҕэ кыттыһан барыахтаахтар. Сокуону кэһиини аҕыйатарга кэтэбил уонна хонтуруол күүһүрэрин үрдүнэн улуустарга балаһыанньа уустук. Холобура, Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктар кэмнэригэр Мэҥэ Хаҥалас улууһугар биэс булчут көҥүлэ суох икки табаны өлөрөн административнай эппиэтинэскэ тардылыннылар. Ити курдук атын оройуоннарга майгынныыр түгэннэр эмиэ бэлиэтэнэллэр. Мирнэй уонна Өлөөн оройуоннарыгар уонна Ньурба оройуонугар Лена Леневскай кыыл таба, дикай кыыл таба популяциятын көмүскээһиҥҥэ, харыстааһыҥҥа ону хонтуруоллаан, ону харыстаан икки улахан оперативнай рейдэ оҥорбуппут. Ол рейдэ түмүктэринэн оттон эмиэ аҕыс протокол оҥоһуллубута. Оттон Хаҥалас улууһугар көҥүлэ суох бултааһын эмиэ аҕыйаҕа суох. Аҥардас 2015 сыл саҕаланыыта бобуллубут сиргэ тайахха бултааһын бэлиэтэммит. Инспектордар этэллэринэн, олох балысханнык сайдар кэмигэр браконьердар саҥалыы технологияны туһананнар балаһыанньаны өссө уустугурдаллар. Туох навигатордар баар буоллулар. Уонна эти даже эти туох көмөтүнэн, ночной видение көмөтүнэн бултуур идэлэннилэр. Булчуттарбыт особенно бу злостный булчуттар браконьердар диэн злостный браконьеры да олорун баллаана ордук изошуренайдык бултуур идэлэннилэр. Техникалара кыахтаах, күүстээх, ыраах барар, даже охотинспектор кыайан тиийбэт сиригэр кытта тиийэр идэлэннилэр. Иккитэ булт сокуонун кэһэн административнай эппиэтинэскэ тардыллыбыт дьон бултуур бырааптарын икки сылга быһаллар. Маны таһынан 4000 солкуобай ыстараап төлүүллэр. Александр Колмогоров, Иван Семенов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Азия оҕолоро алтыс спортивнай оонньуу талисманын тылы күрэһэ саҕаланна. Тэрийээччилэр билитиилэринэн куонкурус үс түһүмэхтээх буолуоҕа. Бастакы түһүмэххэ бу сыл олунньу 15 күнүгэр диэри сайаапкалары хомуйуу үлэтэ барар. Ол курдук баҕалаахтар Якутск 2016 собака Яндекс.ру электроннай аадырыска сайаапка түһэрэллэрэ ирдэнэр. Ити кэнниттэн сайтынан куоластаан саҕаланыаҕа уонна үһүс түһүмэҕинэн уон талыллыбыт үлэттэн дьүүллүүр сүбэ бастыҥнары быһааран наҕараада туттарыаҕа. Түмүгү кэлэр сыл олунньу 22 күнүгэр оонньуу буолуо 500 хонус иннинэ таһаарар сорук турар. Талисман чөл олох, спорт, оҕо, ыччат, Саха сирэ уонна Россия диэн тиэмэлэргэ толору хоруйдуур буолуохтаах. Кыайыылаахха биһэн тыынча солкуобайы итиэннэ бары спортивнай күрэхтэһиилэргэ икки киһиэхэ босхо сылдьар билиэт бэриллиэҕэ. Сиһилии буруһунан Азия оҕолоро оонньуулар сайтыгар киирэн билсиэххэ сөп. Өбүгэ саҕаттан илдьэ кэлбит үгэспит да быһыытынан дьон-сэргэ ортотугар күн бүгүҥҥэ диэри таҥха киэһэтэ ураты күүһүнэн абылыыр. Тохсунньуга сүллүкүүттэр тахсар кэмнэригэр инникини тымтыктанан көрөллөр. Таҥха таайтарыылаах киэһэтигэр биһиги корреспондеммыт Ньургуйаана Егорова сырытта. Тохсунньу 13 күнүттэн 19-угар дылы өбүгэлэрбит сандалыны хаамтаран ойбоҥҥо киирэн олорон сылгы саҥатын истэн, бүлүүһэ сүүрдэн түөрэх быраҕан, онтон да атын былыр-былыргыттан үгэс быһыытынан кэлбит таайтарыылары таҥха таабырыннаах киэһэлэригэр ыыталлара. Курутун миин Тоҕо эрэ айан барыта үчүгэй диэн буолар этэ. Урукку ырыалламмын билэ бүлүүэ сүүдүн ол туолбута. Күлүк көрөөччүбүт уонна иҥнэннин хайааччыбыт иҥнэн үрдээччибит. Механыахпар этэргэ ылы маннык анаан дьарыктанар дьоннор манныгынан дьарыктаналлар буоллар ордук буолуо эбитэ буолуо. Норуоттар доҕордоһууларын дьиэлэригэр бу түүн диэн оонньуур-көрүлүүр билгэлэнэр, сэһэн-сэппэн сэһэргэһэр таҥха киэһэтэ алгыстан, ыраастаныы сиэриттэн-туомуттан саҕаланна. Миэрэлэри түстэнэрин туһунан үтүөрү тосхо диэн өйдөстөхпүт буолла. Туску! Онтон ааттаах-суоллаах көрбүөччүлэр, билгэһиттэр инники олоҕу сэгэтэн көрдүлэр. Айылҕаттан талааннаах көрбүөччүлэр хаһан баҕар буоларын курдук нэһилиэнньэ ортотугар улахан интэриэһи тардаллар. Ордук бу таҥха кэмигэр. Биһиги билигин Юлия Юрьевна Николаеваҕа киирээдьиэхэйин уонна оттон киниттэн бу маннык талаана хаһан арыллыбытын билиэхэйин. Бу оҕо эрдэхпиттэн биллибитэ биһиэхэ ол эбэм миэхэ бобон хаайан хойукка вообще итинтикэм хабылла сылдьан баран кэнники тахсан кэлбитэ. Улахан дьоннордоохпут төрдүбүтүгэр ааттара ааттаммат, ону конечно ол биэрэр буолахтарына биэрэллэр. Ох буллаһуох, онтуҥ эмиэ наһаа улахан эппиэтинэс. Бу күн көр-күлүү миниатюралара байаанынан үҥкүү маны сэргэ Арай биирдэ диэн республикатааҕы үһүйээн номох остуоруйа олоххо буолбут түбэлтэлэри кэпсээһин күрэҕэ ыытылынна. Эһи билиҥҥи туругунан түөрт улуустан 15 киһи кэллэ. Оконом сэтэх көстүү, онон биһиги бу төрдүс өрө төгүлүн ыытыллар. Республикатааҕы фестивальга бары кэпсээнньиттэр анал аакка тигистилэр. Быйылгы сыл арыйыытынан остуоруйаһыт 82 сааһыгар сылдьар Чурапчы Дириҥиттэн Афанасий Аммосовка төрүт уус сэһэнньит диэн аат иҥэрилиннэ. Бу курдук таҥха алыптаах киэһэтэ ураты эйгэҕэ үгүс баҕалаахтары түмтэ. Ньургуяна Егорова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы бириини Влад Давыдов ыытар. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.